yeɗeede. Si a heɓaali, danko ɓiɓɓe heɓaaɓe ɓen. Annditaa ɓen ko ɗayɓe. Mo Allah yeɗi woo ɓiɗɗo nde yo danko. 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 Yo. Aye gooto suɓaaki iwdi muɗum aduna ɗo. Aye gooto suɓaaki mawɓe muɗum aduna ɗo. Aye gooto suɓaaki mbaadi muɗum aduna ɗo. Mo kala ko Allah yeɗi ɗum nden aduna ɗo. Sanfadata ye kaññene ka tegenene. Sanfadata ye jamanne ka tegenene. Sanfadata ye mbuɗine ka tegenene. Sanfadata ye concine ka tegenene. Ko Allah yeɗete boobo, o ndarata laamu mangu, o ndarata mawngu mangu, o ndarata dambe maɗen. Ko Allah yeɗete boobo, o ndarata jawle maɗen, o ndarata gandal mangal, o ndarata darnde maɗen. Mo Allah yeɗi woo ɓiɗɗo nde yo danko. Mo Allah yeɗi woo ɓiɗɗo nde yo danko. Yo danko, min ni yo ɓe danko. Danko, min ni yo ɓe danko. Mo Allah yeɗi woo ɓiɗɗo nde yo danko. Mo Allah yeɗi woo ɓiɗɗo nde yo danko. Ok. Vous allez bien, ma sœur ? Oui, ça va. Vous répondez quel nom ? Je réponds tout simplement de Camara Mariam Siri. Je suis la présidente de l'association des jeunes filles et femmes leaders de Guinée. Naam. Quelle est la cause de votre présence dans le sous-préfecture de Douné ici ? Aujourd'hui, notre présence dans la sous-préfecture de Douné, c'est tout simplement pour venir célébrer la journée internationale de la jeune fille. Et vous savez, aujourd'hui, c'est le 11 octobre, c'est la journée internationale des jeunes filles. Naam. Donc, on s'est déplacé à Mamou pour venir ici, pour célébrer. Dans la sous-préfecture de Douné, oui, dans la sous-préfecture de Douné, naam, pour célébrer la journée internationale des jeunes filles. Naam. Oui. Je vous remercie infiniment, que Dieu vous bénisse. Avec aussi des sensibilisations sur l'éducation de la jeune fille, et sur l'éducation de la jeune fille, puis sur la déscolarisation, sur les mariages précoces. Et aussi, on a été financé et sponsorisé par Madame Jenab Sidibé, nom de Guinéenne, Guinéenne Libre. Donc, on la remercie beaucoup pour cet acte noble. Vous avez un de vos amis, comment vous appelez, monsieur ? Moi, je réponds au nom de Barry Mamadou Négué. Nous sommes là pour la célébration de la Journée internationale de la jeune fille. Bon, c'est l'association des jeunes filles et femmes leaders de Guinée, en collaboration avec l'ONG Guinéenne Libre. Naam. Guinéenne Libre. Naam. Bon, nous sommes là dans ce cadre. Bon, le message que nous avons à lancer à l'endroit des populations, bon, c'est venir en aide aux ONG qui se battent nuit et jour pour défendre l'intérêt de ces jeunes filles. Parce que sans la population, on ne peut pas bannir cela. Oui, la population est coupable même. Oui, Madame la Présidente. Je vous remercie infiniment. Merci beaucoup. Kono yani wa men a ko fami oɗon ɗum ɗo gerdini, gerdini ha ara ko yeeso. Jooni si en ɗuuɗii ɗon kadi, e yaare golli, si en ƴettii ni ɓee rewɓe men, si ɓe arii waawugol ɗii mitiiji wano ko golloowo, himo wakkili, parce que debbo ko so jooɗori ni, mo miijitoo wa si o waɗay golleeji goo ton, ɗi diina ka yaanana, maa ɗi sariya yaanana. Kono men, si tawii hara ñallal makko ngal fow, himo mari golleeji goo o waɗa, himo yaha ka atelier, maa mo yaha ka lekkol, himo yaha ka jannde Alqur'aana, ɗum fow haray no moƴƴi. Haɗay mo waɗugol piiji goo ton, ko neeniraaɓe ɓe yiɗaa, maa ko baabiraaɓe ɓe yiɗaa. En haala ɗo kadi, ɗon anndi no jaali worɓe yana e juuɓe moƴƴa, kono mais ɗum ɗon kadi d'une part, haray ko enen tigi juuɓe ɓen e neeniraaɓe ɓe woni welsidi seeɗa ni, ɓay sabuna juuɓe ɓen si ɓe arii e ɓornoragol on sifagol on ton, ɗum ɗon no aran ko non no worɓe ɓen e maɓɓe. Ɗum ɗon le ka suudu sen contrôle ni, har no ɓe yaltirta non ka cuuɗi men, ɓe ɓornori no haaniri. Ɓe yalti. Hay si juuɓe togoosoɓe ɓen no jombe maa jantuɓe yewtuɓe nga jombe, kono ɓe heɓude soññaaji e mum moƴƴa non. Hannde si jiwo no janngi ko wiyata, ka ɓe wiyata ɗo, si goɗɗo arii jombugol mo, ɓe wiya kanko kay ko jannguɗo. O lannii janngude, jiwo on lannii janngude, ɗon moƴƴi. Kono hannde ko jannde no wuurire, ko ɗum ɓe janngi. Kono ɓe janngaali jannde ko honno dewgal wonirte, maa ko honno famille moodi mum tankorte, maa ko honɗum woni dewgal. Hannde ɗum ɗon no mankani neeniraaɓe men ɓe moƴƴal. Sa yii hannde si sabborɗo suumayee hewtii, maa si donkin hewtii, jamaaji waɗay haa ñande o ñande haray ko jama. Kono ko ɓuri kon, ko ɓuri kon, ɗo e suumayee maayude, haray ɓurɓe ɓen seedi. Haray ɓurɓe ɓen a ɗo e hitaande timmutude, a tawa e nder 100 on, haray 80 haray ɓe artii ka maɓɓe. Ɓe fof ɓen no ko ɗum woni. Ɗum le jurmi, sabuna ɓenen en ko ɓe filmata e bii, ono biro amen e ɓin jeego, jeɗɗo, ɗum fof ɓe ka baaben amen. Haa hannde ɓe seedaali, hay si ɓe sonkii haray ɗuuɗaa. Ko hatta non neeniraaɓe ɓen annda, ɓe wonaaɓe heɓeede hannde e ɓe ɓaawo ton, ɗum ɗon sansiino. Jooni, yo ɓe ɓanne, mi anndaa tun si mawɓe ɓen ɓaawo ton ɓannataano jiwɓe mum ɓen, yeetooɓe ko honɗum woni fii dewgal maa ko honno moodi mum jogorte fii danndugol ɓen jiwɓe wonaa ɓe jombeede, yo ɓe yawtu ɓe arta hara aduna maɓɓe on boni. Puisque hannde si jooni on o yehi, hay o waaloyto mo arti ɓe wi'ay ko seedaa. Hara o ɓii ñakko moƴƴano. Hara onon neeniraaɓe non duwaa ɓannude juɓɓe. So o heɓi duuɓi 15, ɓannon mo, tammo mo tuma o, yewton mo, famii mo seeɗa, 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 seeɗa. Alaa ñande o jomba o jooɗi e suudu, innoton mo ɗo waajaade mo. Ɗum ɗon nden ñande fus naattaa ka nder hoore ma. Ɗum le so o yehi, ko balɗe ɗiɗi o wonoyta hara o arti. Ɗum ɗon fof soññaa ko e hoore mo hannde. Ɓay so o addorii ɓiɗɗo, on non ko onon tanngotoo mo, hay si moodi makko fawtataako, kono on haykataa mo, on haykataa ɓiɗɗo mo addorii. Haray ɗum ɗon ko ɓeyditangol juɓɓe moƴƴa non, no soñjude ɓe moƴƴa. Jooni haray ko ɓe lanndotoo toujours ko hombo mari ko ɓeyta e ɗii ellaji men jooni ɗoo fii juɓɓe, fii no juɓɓe janngira, maa ɗum fii ko ɓe wonaa ko yaltineede ka lekkol. Ko ɓe wonaa kon dooleede maa ɗum, a marɗo e mon ko ɓeyta woo ko yewta jamaa on haray. Ino ɗoo micro on ɗo waawi ƴonde junngo mi jonna. Hara ko yewtoo men en fottu wonaa menen tun yewtata e onon, on yewtay anndi non men ko woni onon kadi. E fonno mon naa no wonɗon gerdude fii no ɗum ɗon accira ka mon ɗum. Faandi ɗum ɗon hannde kadi, o tawa ƴeew, puisque eɗon anndi loi on no toŋi ɗum. Ɓe yiɗi ɗo ɓe jomba e jiwo mo duuɓi 15 ɓiye o, ɓay so yeeyi ko soñja, so yeeyi on artoy, maa ɗum jiwo ko duuɓi 15 yeeyi jomba marti, heɓugol ɗon ko taw. Neene Marli Bari, naam. Ne sant. Naam. O ŋaccay hakke. Naam. Ɓe seeniiɓe ka men ɗo. Naam. En weltanike ɓe. Ko saɗi maɓɓe ko tooli. Ko ko ɓe yewti en ɗo. Ko ɓe yewti en kon ɗo ko haqiiqa. Ko en ɓurtu, menen neeniraaɓe, men ɓurta wakkilaade. Men waajoo jiwɓe ɓen, ko ɓe holli kon ɗo e ɗum ɗon hewtu. Si men wattiino yili, men watta. Si men wattaano yili, men ɓurtay wattude kadi. Men hollaama laawol no men dankorta non. Ɗo menen neeniraaɓe ɓen, men ɓannitay jiwɓe ɓen. Woni ka lekkol, woni ka gere atalieeji, men waajoo ɓe ado ɗum ɗon hewtude. Ɓe holli en laawol ngol, ko en weltano ɓe, saɗi maɓɓe ko tooli. Assalamu alaikum wa On jaaraama. Min salminii on, onon seeniiɓe ɓen fof. Naam. Maa o, maa o. Kono, kono maakete ɗo? Min ko Ummu Lamaraana. Naam. Holle ɗon. Min weltanike on. Buy wonaa seeɗa. Awa ko holluɗon kon ɗo men nani, min wattay yila e muɗum si Alla jaɓi. Ñande woo ñande fayda meɗen janneede, ko ko wonɗon men jannude ɗon. Tigi tigi on, Buy heɓanii hakkille muuɗum. Tigi tigi on ko woowaano kon fow, buy fuɗɗike. Buy kadi no jokki. Si Alla jaɓii sabu Annabiijo, ko ko men wona janneede ɗoo, men huutoray si ko ɗum muuyaa. Tawi gooto maayaali, nawnaali. Meɗen wakkilaade, men danko boobooɓe amen ɓen ka suudu ka yaasi. Men alaa accirde hannde kadi goɗɗo maa worɓe ɓen. Jooni ko watti e ɗum ɗon, ɓee jiwɓe wonaa ɓe dooleede, pehe no ƴetteede fii mum. Si waɗii, alaa wattude hannde kadi si Alla jaɓii. Ñande o meɗen janneede fii ɗum ɗon. Si Alla jaɓii, men jokkay ɗoo e yeeso, men janna boobooɓe amen ɓen ka cuuɗi. Men tinndina ɓe no ɓe gerdoya ka cuuɗi maɓɓe kadi, ado hewtude. Si Alla jaɓii. Menen neeniraaɓe ɓen, men wattindiray e pehe, men waɗay reniyooji, men fillitoo ko men jannanoo kon. Mo faamaali o faama. Si Alla jaɓii, meɗen jokki ɗum ɗon, men jokkay kadi ɗum. On jaaraama. Innde an nden min ko Evelyne Wulaariya. Recommence. Tu commences par ton nom. Recommence, recommence. Bonsoir, tante ensemble. Je m'appelle Evelyne Oulari. Je voudrais dire aux parents de laisser les filles aller à l'école. Car si une fille étudie, il y a de ces foutaises que son mari ne pourra pas lui faire. Continue, il ne faut pas avoir honte. Continue. J'encourage donc les parents à laisser les filles aller à l'école. Parce que si une fille étudie, ça pourrait servir un jour. Merci. Ko mari ko mi toroo mawɓe, ko ɓe accu jiwɓe yaha ka école. Parce que si jiwɓe yahi ko école, haray no woodi foutaiseji goo ko yimɓe ɓen waawataa ɓe waɗde. Ko ɗum mari ko mi yewta mawɓe. Jiwɓe ɓen kadi, ko mari ko mi wonna ɓe, yo ɓe ƴettu courage, ɓe ƴetta jannde maɓɓe nden au sérieux. Ko ɗum mari ko mi wonna. Laare. Je fais la cinquième année. J'ai 12 ans. Quelle école primaire ? C'est pour cela, à l'école, les enfants doivent étudier. Il ne faut pas laisser les enfants non étudier. Il faut étudier, tu vas avoir ta chance. Si tu n'as pas ta chance, tu vas rester comme les gens qui travaillent mécanicien. Il faut toujours étudier. Aimer étudier, ne refusez pas d'étudier. Les parents doivent laisser les enfants partir à la maison, à l'école, doivent étudier. Tu prends le respect à l'école. Tu dois aimer ton école. Merci. À l'école primaire de Broadou, j'ai 8 ans. Je fais la troisième année. Le droit des jeunes filles, c'est, n'est-ce pas, ton école. Tu dois étudier, tu dois respecter les parents. On n'insulte pas les parents, on respecte les parents. Diallo mi innete. Aray, miɗo salmina mawɓe ɓen ɗoo fof e onon seediɓe ɓen ɗoo. Aray, ko haanani jiwɓe ɓen, ko ɓe yahu ɓe jannga ka école. Maa ɗum si ɓe janngude école kadi ɓe duwa waɗde atelier. O yi'a jiwɓe buy no ɗoo ɓe inna, si a janngii, a gayni a heɓataa golle. Kono ko maa wakkiloɗaa janngaa ɗum ɗon, ɗum no duwa janngude seeɗa. Si naa ɗum, si a janngaa, woodi ma inna, woɓɓe no ɗoo, si ɓe ɗuma, woɓɓe goo no woodi, si ɓe ɗumannaaki, ɓe inna kamɓe ɓe faalaaka debbo, jiwo mo janngaa. Jiwɓe no duwa janngude seeɗa, parce que si moodi maa kadi no janngi mo gollude, an kadi no janngi no gollude, on wallidina e seeɗa. Naa moodi maa tun duwa ɗumannaade, an kadi. ɓe seeɗa. Haray min kadi ko mi duwa waajaade mawɓe, ko ɓe accita jiwɓe ɓe yaha ka école. Hay si ɗa waɗde atelier maa ɗum ɗuma ko golle ton ko suudu, ɗa duwa yaade jannga seeɗa. Ɗum ɗon no waawa ma wallude ɗuma hoore. Ñande goo. Ñande goo. Vous allez bien ? Répondez quel nom ? Je me nomme de Diallo Aïssatou. Non. Moi, j'ai été victime de ce mariage précoce-là. J'ai été mariée pourvu que la belle-mère n'aimait pas que j'apprends. Elles disent que si tu laisses ta femme apprendre, tant pis pour toi. Tu as, de fait que j'ai des élèves là-bas que j'enseigne le Coran. Je distribue mes travaux à travers ces élèves-là. Mais mon occupation à mon mari, je m'occupe de ça. Et il y a d'autres qui ont dit, si tu laisses ta femme apprendre, tant pis pour toi, elle va réussir plus que toi. Alors que j'ai, comment dire, j'ai pris tous les parents d'élèves de soutenir leurs enfants jusqu'à la fin de ses études. Bonne suite et bonne chance à tous les femmes. Je me réponds au nom de Badi Jenab. Je fais la huitième année au collège de Doudé. Allez. Continue. Woɓɓe e yeeɓe ka école hara ɓe faalaa janngugol, kono hara ko soutenance woni alaa. Père des enfants de goo no ton, hara ɓe faalaa ɓiɓɓe maɓɓe no janngu, kono impossible, hara ko alaa ko soutenance. Ɓiɓɓe ɓe faalaaka janngude. Hara kadi ɓiɓɓe ɓen kay no faalaa janngude, kono mi hara soutenance alaa. Min jooɗii ɗoo, ɗoo mi waɗi examen trois fois. Troisième fois leydi examen. Goreeɓe am ɓen fof inna lan, ko honɗun ma jannginde hannde kadi? Ɓay tun tawi lan faalaa janngugol, lan famille am on fof no faalaa yo mi janngu, mi continue lan étude ɗoo. Mais ko mi yewtoo mawɓe jiwɓe ɓen, e mawɓe sagataaɓe ɓen, yo ɓe accu ɓiɓɓe maɓɓe ɓen jannga. Ɓay si ɓe janngi, ñande goo ɓe yalta yeeso. Si ɓe heɓaali ko ɓe golla, kono ɗoo goɗɗo trompataa ɓe goɗɗum golla ton. On jaaraama. O haray on nani ɗon e weltori moƴƴa anndugol e duŋe ɗoo, ko wonaa kon wakkileede fof, ko wonaa kon addeede ɗoo activité ji. Réussisude moƴƴa, sabu na naa mawɓe, naa jiwɓe fof no anndi hannde ko honɗum jiwɓe wonaa, ko ɓe wonaa kon dooleede maa si ɓe alaa dooleede. Ala ɗum ɗon welii men moƴƴa non. Onon kay ɓe jiwɓe ɓaawo to on wonta. On accay hakke, on jaaraama. Min weltanike on onon seeniiɓe ɓen ɗoo fof. Min ko Madame Diallo Aïssatou Doumbouya. On accay hakke. Min salmini on, min weltanike on onon arɓe ɓen formugol ɓe jiwɓe amen fii yo ɓe continue ko l'école. O, menen meɗen anndi nafa ganndal ngal. Min won ɗon ɗoo ko haa classe 10 ko mi waɗi, 10e année. Kono ila on saa'i heɓi ɗoo ɗen ko min artunoo ko amen ɗoo, meɗen jeejude jiwɓe miñiraaɓe amen ɓen yo ɓe continue école maɓɓe on. Wota ɓe jaɓu jombeede law, ɓaa sa jombaama e nder ɗum ɗon, haray lekkol on fayda ɗum ɗon nan nii ɗum annade. Ko ɗum waɗi min won ɗon ɗoo, ko ɗum ɗon goo trompe. Jiwan ɗin mon kadi, fayda mi si waali on ɗon kadi trompe. Jooni non tammo fayda on tigi alaa jaɓude ɗon on hannde kadi. Ɗum ɗon, on ɗon no nder ga. Tawde jiwɓe miñiraaɓe makko ɓen. Haray on acci. Sous-préfet on hewtii ɗo. Voilà. Nous avons la présence de monsieur le sous-préfet de Doumé. Monsieur, soyez le bienvenu parmi nous. Voilà, ça tombe bien, monsieur le sous-préfet. Vous a trouvé et toujours de l'engagement que Doumé a à travers les ONG de la ville pour lutter contre les violences faites aux filles. Donc, pour ne pas trop tarder, je vais passer le micro pour votre Non, non, on a commencé. C'était ouvert. En waɗi moƴƴoɓere yewtugol fayɓe amen ɓen, ɗum jooni bale ɗo ɗen juuɓe ɓen alaa e samakala. Si ɓe iwii ka lekkol, ɓe yaade ka atelier-ji, ɓe jokka ñoongo. Ɓe tawi jooni jokkugol sukaaɓe ɓen bonna fii maɓɓe, kamɓe kadi jooni hakkille maɓɓe en artii ka moɓɓe wonɓe yewtude ɗon. Meɗen weltanii e délégation arooɓe ɓen yewta fayɓe amen ɓen bale. Vraiment ɗoo jooni, juuɓe en alaa ka jombeede si hara heɓaali duuɓi 18, 20, ɓe fof ko école maɓɓe on jooni, hakkille maɓɓe ɗen no arti e janngugol maɓɓe ngol. Toujours meɗen weltanii on, toolii mon, en sannii on. Juuɓe amen ɓen aldaa e samakala jooni, hersina men, maa ronka jokkude ko janngata kon. Jooni wonkiiji maɓɓe ɗin fof ko e janngugol woni, na mana mana ɓe jokkata. Wiyatu bari mi wiyata. Eyo. Min weltanike on. Naam. Min salni on, min torni on. Eyo. Minen kadi, meɗen waɗi ɗen mojobe ga fii jiwɓe. Meɗen welti. Naam. Ɓuraani moƴƴo. Eyo. Meɗen joƴƴini ɗen mojobe ga, men jannaama, meɗen yaade. Menen kadi ka distrikiji. Menen kadi men janna ɓe, men holla ɓe no ɓe gerda paykoy koy. Hannde hay men inni jiwɓe amen ɓen yo ɓe accu ɓe jombe. Ɓe wi'a ɓe jombetaake, ɓe heɓaali duuɓi 20, maa duuɓi 18. Ko men, si men gerii ɗon haa tawi ɓe alaa jaɓude, ɓe tawa bee men jokka ɓe. Kamɓe kay ɓe yi'i on importance ɗon. Jooni ko janngugol ngol ɓurani ɓe. Wonaa si ɓe gaynii jombeede, si ɓe heɓa non moodi. Meɗen weltanii on, men accii, men sunnintaa payku, jiwu. Men alaa jombude jiwoy togosoy koy. O wallayɓe ɓe jannga. Men wallayɓe woni ɓe jannga. Eey. On jaaraama. Jooni wassalam. Jombaaɓe ɓen, men gera jooni ɓen ɗon, no ɓe jooɗoroo, ɓe wonira ka dewle maɓɓe. Wassalam. Min ko Neene Mariama Ba. On jaaraama. Eyo. Min ko Asnat Sidibé minnetee. Naam. On jaaraama ko haalɗon kon, mi weltanike on. Jooni men heɓii courage no men janngira. Men heɓii hakkil no men janngira. On wallii men moƴƴa non ko haalɗon kon men nani. Jooni men weltike. On jaaraama buy, Alla ɓeydu men wallugol. Ɓe arɓe ɗoo, ɓe walliino men no men janngira. Haray men weltike ɓe kuulaasi mawɓe amen ɓen fii no men janngira. Haray men weltanike ɓe buy wonaa seeɗa. Haray ɓe duwaa men, ɓe duwaa arde ɓe walla men fii oo école amen. Maa ɗun a yi'ay neeniraawo no okkitira joomo duuɓi 14. Hara on tigi hewtaali ko jombee. Hara non on tigi no faalaa janngugol. Haray men weltanike ɓee arɓe ɗoo, men duwanike ɓe, ɓe wallii men no men janngira école amen on. Haray ko ɗun ɗon mi mari ko mi wowla ɗoo. Ko sous-préfet wonno en clôture on, haray mi watto e bannge. Awi rokkiɗa. E jamaaji no ɗuuɗi jooni. Sippay haa ronka jamaaji tati ɗo woodi. Ronki ko. Ɗum ko rokkere few. Neene, on jaaraama. Mi jaaraaka ko on ɗum waɗi. Ko ɗum taarina taarani an e gite ma ñande ko debbo. Ko ɗum taarina taarani. Anndi wiɗaande yaarama. Ko ɗum ɗawa yettaade. Eh? Wiɗa ko nde yaarama. Ko ɗum waɗi. Yehi ɓakkana alani ka yangi. Ka ko mi waɗi biro ma. Immiɗo yangi. On no waawi gombude. Ay, gombude, an e ɗee gude ma satteeje ɗe soodataa. Ay, gombude, mo meemuɗaa hakkunde ma yan, gude ma satteeje a soodataa gaaji. Ay, ko meemanɗaa lan gombude ko fiyo. Eh? Hannde mi hibbete hannde. Ɗum ko yata. Tan, accu nan. Awa nena. Mi waɗi mo ƴattay mo, ko mi waɗi? Eh? Ɓeyda, man kadi. Kono mi anndi biro o feƴƴini. Si ɓe feƴƴini ko mi woni e jala. O yii miɗo jogii lettre ko mi woni e jala. Eh? Nay ko, wota wona ko nan on anndi, woni ko woni o jawɗo ko sagalaaji tan. Acce nan. Tu sais ce que tu es en train de faire, c'est pas bon. Ande ko ko waɗu ɗo. Biro makko feƴƴini. Ɓiɗɗo maa on, on no yawde jam. An oo ɗoo, e biro makko feƴƴini, e jooɗii ɗo, e ƴettugol. Kuri accu. Kuri accu. On anndi mi hinaano innugol, yewre mon nden feƴƴiti, ɓay ɗon jombi. Kono anndi neɓataande feƴƴiti. Eh? Mi wonaa mi wonaa boydiijo. O non woni boydiijo an. On faami? O janngan, o yalti ka lekkol, o yalti, o naami waɗi biro makko. Ko ɗum? Aha. Yalla, nan. Ye? Ndaari ɓe no yaltini lan lekkol, joɗɗini lan ɗoo. E gollugol. A innay wasi min mi alaa droit yi'ugol mi janngoya maa mi jokka men ɗi. Mi yaltina lan, ɓe joɗɗina lan ɗoo fii gollangol. A innay mi alaa droit janngugol maa ƴettugol meti. Ye, kono ko ɓaa biro am maayi. Kono Alla woɗɗinan kala biro. Ko ɗum wonɗaa haalugol ɗoo? Hiɗa dari ɗoo e haala ɗoo. So tawi min no bammi sakkana ñiwde lekkol. Allahu Akbar, an a anndaa ko feewi. Min ko anndi lan ko nii, ko si mi lanna e wuppugol ɗi coñci ko mi mooɓi ɗoo. Na yaade école de, min janngugol école, min ɗum nde wayɗaa la yiɗi ɗoo. Mi accitiino ɗum de. A accitiino janngugol école? A ɗum ɗoo moƴƴanaade ma. A sali yahugol taa ka suudu ɓe jaɓaali yam. Goɗɗo yehi école wo, si tawi mo soodaneede tenue maa mo soodaneede sac. Tawi ɗon alaa ko gollugol tun woni, wonɗaa ko suudu, a soodantaake fus. Kono no yaarata ɓaŋaa si mi jomba sakko no wona moodi a waɗi. An o moy. A ɗum ɗoo moƴƴirtaa mi. Jooni ko mi torɗo ma, accu ma yaaren ka mawɓe maa ɓe, ɓay nan anndi ka lekkol, a janngay no moƴƴano, a feƴƴataa on les cinq premiers. May mi ndaara si mi waaway ɓe haalangol, mi faamina ɓe seeɗa, ndaara si mi jaɓay sola lekkol. Hey, subhanallah. Accu yandita ɓe wayana. A faala yo ɓeydi miɗo ɗaɓɓani ɓe bandiire. Yo Allah janjan ɗum. Ta yootan nde fii Allah. Ta yootan ɓe fii Allah nde fii Allah. Ey, si a wulaali, mi yehi, mi yaaray avec hara miɗo newi. No mi yaarta non, ɓe sikkay fewde na, ko ɓiɗɗo maɓɓe hewti ka maɓɓe. Ɓen mi haalirana ɗum ɗon, no ɓe faamira, no ɓe jaɓira hakkilaaɓe école maɓɓe. Ɓay si ɓe anndi ɗum no nafa, ko yahanɗaa kon ka lekkol, a yaatirtaano école woni ko fewgol. A si Allah si yehi hara a innaali de ko min inni yaayo. Parce que si a wowlii ɗum ɓe piyay ma. Ey si a wula ɗin ko mi ɓureede ma. Moƴƴere an ko moƴƴere ma, moƴƴere ma ko moƴƴere an. Mayi ko ɗin mi walle, ey si a wula. Ee, ko gooro am ɗum yewti taw. A wi kala ko lattu mi jaɓa saako. Ene mi ɓen ko laroki mi moƴƴa. Ene o defno nawga. O defino, en anndi non ko ñande mi beebi no maayo no fingo defi ko. O waɗi ñama ko buya ñaamaade. A faami? Eyo, ɗin hannde min wi o lanndinde ko. Yaw, joɗɗino e jooni sakko ara ñaam. Ah, nene, hannde miɗa kortaade kotteri o yam. Koy cuuɗi ɗe o uppa ɗum de nene. Yo ɓaari ɗo to koy. Landu tun defude. Saaku ma o paɗɗe o fof o looti. A yaha tawa ɗum no laawi fof ittude ndiyam jooni jooni. O yaha o wippa no haana. On jaaraama nene. Jaaraama ko baaba. Haydi. Ayi, no haydi. Ɓen, Allahu akbar. Ene, ɓe ngonndi gite mon ɗen kaa ɗon yuude. O wi'ay haa hannde Kajjatu no addi ɗo gorko. O yi'i Aysatu kan ko waɗi kon ka. O yi'i o addoyi gorko. O yi'i ka. Kaka oɗo si tetti on jooni waɗɗini ka leydi o maaya. Eywa. Jooni a watti addugol kiitiraaɓe ma ɓen ka tumbo galle am. So hiina Muusa, yahude o woni e jam. E si on hulaali, o fus ko ɗum aldaami. Ko immoojo an ni, kaka lekkol mi anndi ɗiɗi ko ton mi yiɗi, ko ton mi woodi. Baaba anndi si naa ono sabu. Si mi pantinoke ma, mi wattayno ɗo yo tos. O hay si on bantaaki ɓe ñandi, aduna ko sabu, laakara ko sabu. So yii hewtii ka mon ɗo, na wonde fii ka boni addina ɗo. Tawi ko ka boni, hewtataano ɗo. Ɓay nanani ko ka boni kon, ka laawe, ka moƴƴi kon ko, ka suudu addete. Ko hewtini lan ɗo, ko ɗum e o immoojo an ɗo fof. Ɗon anndi ko ɓe janngeno, ko tan janngeno. E o ɓiɗɗo mon ɗo, o ɗo mo janngeno moƴƴano, o feƴƴataano dans les cinq premiers. Maintenant, ɓay biro makko laatike ɗum ɗo, mi lanndike mo, ko o wattiti janngugol. Mi lanndii mo ko sabu honɗum, ko ka suudu, tawi fanaa moƴƴa. Min le nan anndi hiɗon mari ɓernde moƴƴunde. Ko faayere waɗɗon seeɗa tun, ko mi torotoo on. Ɓay o ɗo o laatike aljatiima on ton makko no ɗo. Ko yo on accu o fuɗɗoo ka lekkol, hara on sonjaali. Ɓay ɗon anndi si o janngi, nafa ko o addanta on kon ɗo, on anndataa ɓe. So tawi ɗon, so hiiɗo waɗa sifa ɗii piiji ɗo, ɓay woni on anndaa nafa ganndal makko ngal. Si ɗon annduno nafa ganndal ngal, o waɗataa ɗo. Ko ɗum woni ɗon lantaade de. On anndi yo mon, sinaa so mi wi'ande ko gite naafiki jogi ɗon de. Ɗum ko mi watta ɗo fof, naa non woni la tindinde mi waɗu. Naa wona ñande weetina ɓaawo makko ɗo, ñande fii ko haa yona ara on haa jaka. Naa non haa. Baaba, mi weltori seyna ma on. E ka hari, lan e majjere mi anndaa. Lan tewti o fenna mo an. Ɓay neene o feƴƴini, ɓe korka mo ɗo. Hino miñan makko ɗo. Miñan makko ɗo janngude, kanko o yaltinaama ka lekkol. Ɗum ko faalere. Kono ne, ɓay ko feƴƴine ko immo, ko hatta mi waalo mi bobana mo, ko ɓe ɗen ɗo woni ko tiya. Sinon, mi waalo ko. Hannde kadi baaba. Baaba golle nani goɗɗo no naata jaka e fayere ara wonta. Kono hannde kadi, kadi woni ɗo si Allah jaɓi, hay ɓe mi fottata ɗen mi yeetoto. Woni ne'eteeɗo maɓɓe, woni ɓiɗɗo maɓɓe reedu, foppi yo ɓe naɓu janngo. Goɗɗo anndaa ko hombo ɓiɗɗo nafata. A anndaa si a naadii mo ka lekkol si o nafete, maa si ko mawɓe makko ɓen o nafata. Haray foppu ko yo immo daroo juɓɓe jannga. Hay si ɓe nafaali famille on fof, si famille on fof tawi hara o waɗanaali ɓe nafa. Kono o nafay leydi Lagine ndin, o nafay woɓɓe goo ñande goo. Haray ko yaɓi. Ɓerɗe mayaama. Ay, e doole hoore mo. Ɗon anndi ko onon ne'i lan, nde bibiran feƴƴini. Ko onon ne'i lan ɓanti lan ɗo. Hay so waɗii lan goɗɗum, min mi ƴettaa ɗum en considération. Accee tun mi fuɗɗitoo jannde an nde. Haray ko ɗum mi faala. Ko fitta loota lawƴa, ko ɗum wonnoo golle men. Ko lawƴa miranteena, ko ɗum wonnoo golle men. Awa mayin ka lekkol, janngen en faamay. Awa mayin ka lekkol, janngen en faamay. Si julɓe ɓen no janngi, ko yeeso ɓe yaarata. Si julɓe ɓen no janngi, ko yeeso ɓe yaarata. Si julɓe ɓen no janngi, ɓe wonay préfet. Si julɓe ɓen no janngi, ɓe wonay sous-préfet. Si julɓe ɓen no janngi, ɓe wonay gouverneur. Si julɓe ɓen no janngi, ɓe wonay ministre. Si julɓe ɓen no janngi, ɓe artoto leydi ndin. Awa mayin ka lekkol, janngen en faamay. Si julɓe ɓen no janngi, hay gooto doolataa ɓe. Si julɓe ɓen no janngi, hay gooto doolataa ɓe. Awa mayin ka lekkol, janngen en faamay. Awa mayin ka lekkol, janngen en faamay. Hari en tampi. Ok, monsieur le sous-préfet, leader de Guinée, maintenant, on va revenir à vous. On ɓeydi, ɓe moƴƴa, moƴƴa. Ɓe weltike, ɓe weltike. Ok. Bon, c'était juste un petit théâtre préparé par l'association de jeunes filles et femmes leaders de Guinée. Maintenant, on passe le micro à monsieur le sous-préfet. Monsieur le directeur régional adjoint de la promotion féminine, de l'action sociale et de l'enfance de la région administrative de Mamou, Monsieur le délégué sous-préfectoral de la jeunesse de Doumbé, Madame la directrice sous-préfectorale de l'action sociale, de la promotion féminine et de l'enfance de Doumbé, Mesdames les membres de la direction de l'action sociale, de la promotion féminine de l'enfance de Doumbé, chers parents, on vous remercie d'avoir fait le déplacement Chers enfants, nous vous remercions d'avoir fait le déplacement. Bon, haray sous-préfet maaki on nama innde sonnaaɓe action sociale ɗo, e innde DPJ o, DSPJ on, e innde onon jamaa ɗo fof, e onon sonnaaɓe senni ɓe fof. Tigi ɗon haray ɓe weltike seen déplacement mo on, ko seen ɗon kon tawɗo ɗon e ndu muraadu ɗon. Le remerciement vient vers l'ONG qui nous a fait l'adresse pour venir parler de la violence faite aux jeunes filles. Et avec cette scénette qu'elle vient de présenter, nous leur disons merci. Ɓe holli ɗo ko hanki ka ɓe holno wona ɓe sento ga, o délégation mo tinno ɗon ɗo, ɓe jiwɓe ɗo. Ɗum le ko fii heɗɗum, ko waɗa ko yewta en, waajo en, fii ko jiɗɓe yante kon e mum. E ko payko ko sonjetee kon. J'ai seulement le regret parce que ce n'est qu'hier qu'on a été informé pour l'arrivée de l'ONG des filles leaders et femmes de la Guinée pour venir parler de la violence faite aux jeunes filles dans notre sous-préfecture. Ko hankin kadi ɓe hendi ngal nula, wondema ɓee ɗoo seenoto ka men ɗoo. Ɓe ara waɗana en théâtre, iyen ɗum ɗoo, annen fii no tabbitiɗen jiɓɓe men ɓen. Peut-être si nous étions informés 72 heures à l'avance, ou bien 4 à 5 jours à l'avance, c'est toute la population de Douné, hommes, femmes, jeunes et enfants, qui allait être plus que ça pour suivre cette scénette que vous venez de mettre encore en éducation à la portée de la population de Douné. Ɓe holli ɗo o haa ɗum hono no balɗe ɗiɗi. Ay, accee faamondiren. Ay, jooɗe onon kadi taw. Ɓe maaki o ara won ɗo balɗe ɗiɗi ma balɗe nayi. Kaɓi annduɗen fii ɗum ɗo. Haray no population jamaa Douné on fof no ɗo, worɓe, rewɓe, paykoy, haray fof no tummodiri ɗo hannde. Ɓe ara ɓe yiya ko ɓe ɗo waɗani en ɗo kon. Et qu'à cela ne tienne, nous présentons nos excuses s'il y a eu désagrément, malgré que eux disent qu'ils sont satisfaits, les gens qui sont arrivés, mais nous, nous constatons que s'il y a eu désagrément, qu'ils n'ont qu'à nous en excuser. Ah, ɓe holli ɗo, wo e nder ɗum ɗo, wo kamɓe tigi ɓe ni ɓe weltike. Wo e nder tawi ella waɗi, hara en fof en torike ɓe, ɓe yaafo kañum seeni ɓen ɗo, waɗana en o théâtre ɗo. Mais la scénette qui vient d'être présentée doit donner une leçon à vous les mamans, à la direction sous-préfectorale de la jeunesse de Douné. Wo haray ko ko waɗi ɗo, janni en. En yii ɗo piiji buy, enen kadi en ɓurtay faamude. Annden, hay tawi en jokkuno, en ɓeyta kadi haa ni ɓay en heɓii ganndal e fee maɓɓe ɗo. Sous-préfectorat de l'action sociale, la promotion féminine et de l'enfance de Douné et à la population de Douné. Wo ɗum ɗo jannay kadi sonnaaɓe wonɓe ɓen ka bureau e takkiiɓe ɓen ɗon fof. Bureau sonnaaɓe ɓen. Donc, annditinaama action sociale, haray ko ɓe sonnaaɓe ɗo, ko ɓe. Me fait 17 ans dans la préfecture. Donc, les gens du Fouta, il faut qu'on comprenne beaucoup de choses concernant l'instruction de la jeune fille. Ɓe holli ɗo, wo ɓe wayno toloɗaa duuɓi 3 e balɗe 10. Ɓe waɗi ka men ɗo duuɓi 3 e balɗe 20. Hiɓe anndi enen Fuuta on, si woni en jannaama piiji ɓuri aɗa waawi ka faami. Cela veut dire, la jeune fille, qu'on ne fasse pas d'elle une exigence pour lui faire des mariages précoces. Je le dis parce que je le vis. J'étais à Tolo, je suis à Douné. Aujourd'hui, beaucoup de jeunes filles au Fouta, surtout à Mamou, on les enlève à l'école, à l'école primaire, au collège. Avant même 16 ans, on les donne à des mariages forcés, précoces et qui n'aboutissent pas. On prive l'instruction des jeunes filles. Vraiment, que cela donne des leçons à nos parents de la Moyenne Guinée. Ɓe holli ɗo, banngal ka ɓe jiwɓe, no annda jiwɓe hara no forcé okkitire. Ɓe anndi on tolo ni, Mamou ni, haa ka men ɗo. Kono tigi tigi on no yaltingol jiwɓe ɓen ka lekkol, forsa ɓe okkitira ɓe. Moƴƴana jiwɓe, moƴƴana mawɓe jiwɓe. Normalement, jiwɓe ɓen accen ɓe jannga. Parce que o yii misal, wano ɓe waɗi ɗo ni jooni, tan ɓe ɗo jannga, gooto maɓɓe watta waɗde ɗum ɗo. Ka. Donc, vraiment, enlever la jeune fille à l'école, lui donner un mariage, vraiment, ce n'est pas la solution. C'est pas la solution de la recherche. J'ai vu des exemples. On donne des jeunes filles ici à quelqu'un qui est en Angola, qui est à l'extérieur. Dès que la grossesse est là, l'intéressé s'en va, l'enfant naît, 1 an, 2 ans, jusqu'à 5 ans, on peut ne même plus voir ce monsieur qui revient. La fille est là, elle n'est plus à l'école, elle a l'enfant. Vraiment, qu'on prenne, qu'on tire les leçons. Ça, c'est du péché. Ɓe wi'i hakke no e fuɗɗi ɗum tareede ko non woni. Kono jooni goɗɗo e Angola ɗo, denɗiraawo ma musiɗɗo ma iwa tun Angola ara, ƴetta jiwo ma on, ƴetta okka on ɗon. Oɗo haa jiwo on ƴetta reedu. Ka jiwo ƴetti reedu o, o huccita o haɓana. Wona non, wona ɗon haa jiwo on heɓoya. Wonda e boobo on ɗo. Jooni on anndi o alaa ka o tambiteede ga, ƴettuɗo mo on haaju makko alaa e makko. Est-ce que haray na hakke enen maɓɓe woni e hoore on jiwo? Il y a des trucs auxquels nous sommes en train de tenir à la virginité de la fille pour qu'elle soit vite mariée. C'est pourquoi on lui donne précocement au mariage. La virginité n'est pas une solution. Si l'enfant est éduquée elle-même, elle peut s'abstenir. C'est pas parce qu'on lui donne vite au mariage pour que, en disant qu'elle est partie vierge sur son mari, qui est la solution. Prenons-en conscience, changeons le fusil au niveau de l'épaule. Franchement. Ɓe yi'i wonnama jooni haɗa haɗen hawji, ina hata ko jiwun ariide, ma so jombaama taɓe taw mo laawol Allah. O ɗum no fof ko ka needi woni. Si jiwo men ɓen en ne'i, surtout ɓuri siforanaade en ni, en dangike jiwoy koy. Allah ko seeɗa ɓe waawi wonde ɗon haa Allah mo ɓe jombe. Sa itti noon jiwun ma tun a okkitiri kun. Fii a huli wonde mbata ɗum, a heyno ronko jaaɗade ka moli makko. Hara nafa ko okkitanɗaa mo. O alaa kama, o alaa ka moli makko, a bonni lekkol makko on. Est-ce que haɗa ɗum ɗon no hawriri non? Il y a beaucoup de projets depuis que je suis à Mamou, à Tolo et à Douné. Quand on nous demande de faire inscrire des gens, des hommes et des femmes, j'ai la peine de faire inscrire des femmes, des jeunes femmes, des filles, comme étant candidates à un postulat de travail, parce que les trois quarts ne savent ni lire ni écrire. Et aujourd'hui, sur le plan international, même pour être un planton, une domestique, vraiment, il faut connaître au moins lire et écrire. C'est vrai, le Coran qu'on lit, ça c'est le Coran pour la prière. Ne confondons pas le Coran à la langue arabe en tant que langue officielle, en tant que science. Ce qu'on apprend en classe, ça c'est une science de la langue arabe. Et ce qu'on fait à la maison avec le maître coranique, ça c'est pour nous permettre de prier. Donc, ne faisons pas d'amalgame des situations. Laissons nos enfants s'inscrire. Nous sommes dans un pays laïque. La Guinée a langue officielle, la langue française. Donc, je vous supplie, la CNET de ces jeunes filles doivent nous donner beaucoup de leçons. Ɓe holli ɗo, woni hay ɗe balɗe ɗo tigi men ɗaɓɓude ɗo jiwɓe e sagataaɓe jannguɓe. Min ɗaɓɓi ɗo haa projet ɗin no adda ɗo ko ɓe lannditoo, ko jannguɗo. Ɗo e ɗe balɗe men tigi men ɗaɓɓuno ɗo haa tawno hara jiwɓe men ɓe buyno ɗo ɗin, woɓɓe janngude, woɓɓe winnda. Ɓe acca ɓe ɗo, ɓe yaa ɓe ɗaɓɓa woɓɓe goo. Kono ɗo on en yana ɗum tun, a jiwa on no ka Alqur'aana, ma sagata on no janngude ka Alqur'aana. No annda Alqur'aana ko ɗaɓɓi ɗum aljanna. Alqur'aana ko ko juulirde. Kono on anndi noon lagine ka men ɗo, te leyɗe foote. Sa waawata tawde Faransi, a waawata tawde Anglais, wonaa Aarabu, yaata wowloya nokku goo. So inni ma jooni ya ar winnda ndi kaydi ɗo. Ara tawi winnda ndi kaydi Alqur'aana ndi immo ɗo yaha haa ka leyɗe janane. Ko no wona wowlori, no wona woniri. Ma winnda Faransi ɗum. Jannga. Rapport ji aray ɗo jooni moƴƴan. Tawi no gooto alaa wawɗo ɗo janngude Faransi on. En heɓay goɗɗo juuɗe makko. En waawataa heɓude. Hara ɓe torike en. Ɓe torike en fii Alla en accu paykoy men koy jannga. Jooni misal ɗo ene tigi hay kanko o alaa ɗo. Tigi ɓe jiwɓe makko ɗo janngu e ɗo ɗin. En nani ko ɓe woni kono. Kamɓe wonno suɗaaki enen wonno ɓen ɗo. Hein? En fof en welti ɗo ka. Hein? Awa si tawi jooni goɗɗo jannga. Menen ɗo tigi waɗen ɗo meɗen ni si hakkunde amen jannga. Parce que si men jannguno, haa muuti o a tawno ni. Haray o torike en fii Alla watti juɗɗe ka ɓaawo. Ko en janna ɓiɓɓe men ɓen. Et à nous aussi, les pères de famille, les mères de famille, quand tu as un enfant qui n'a pas sa mère, l'injustice n'est pas bonne. Il ne faut pas être injuste avec l'enfant de ta coépouse. L'enfant appartient à la personne qui va l'encadrer. Accoucher un enfant est un acte. Éduquer un enfant dans les conditions les meilleures de santé, de prospérité, de longévité est aussi un autre acte. Ɓe holli ɗo, ɗon anndi payko men buy no naɓe needi ɗo. Ta senndu hakkunde ɓiɗɗo ma on e ɓiɗɗo sina ma, fii sina ma feƴƴini. Fof joko ko ɓiɓɓe ma. Parce que tawi na ɗum, en anndaa ko woni kadi kumpay ko yaltata. Eɗen anndi kaaji buy hay no waɗde ka men ɗo. Sa anndi jooni kumpay ko mun ɗon, ɓay on ɗo na ɓiɗɗo an ko tokoraani on no adda ɗo ma ko ɗum e ɗum. A acci ɓiɗɗo ma, e on ɗon, a ƴetti ɓiɗɗo ma o naadi ka lekkol, ma a walli on ɗon o heɓi métier. A acci oɗo, est-ce que aɗa na hakke wonduɗa e mun ɗon? Wo awa fonnen paykoy koy fof. Wakkilen paykoy koy fof jannga. Si ɓe janngi, nafay en. Si woni to lural o yani hakkunde men, anndi paykoy men ko janngaali, vraiment haray sonja waɗi. Geren feere ɓiɓɓe men ɓen. Ɗum noon ko holla ɗum ko enen jonngal men ɓen e onon sonnaaɓe. Hara ɓe tawi kon fi Allah koye jannde ɓiɓɓe men ɓen. Nous, les pères de famille, on dit quand tu es père de famille, tu fais réveiller les enfants le matin pour apprendre le Coran, pour faire la prière, pour faire le bon travail. Mais nous, pères de famille, nous sommes incapables de dire à nos épouses qui sont là à maltraiter les enfants de leur coépouse, de leur dire la vérité. Cesse, tu n'as pas droit de faire ça. Tu n'as pas droit de faire ça. Ça, on n'a pas le courage là. Mais on a le courage de dire, on inscrit notre enfant pour l'école coranique. Là où tu as inscrit l'enfant pour l'école coranique, là où tu réveilles l'enfant pour aller à la prière, pourquoi tu ne peux pas être capable de dire à ta femme, qu'elle soit la première, la deuxième ou la femme favorite, de ne pas faire du tort à l'enfant que tu as à la maison, qui n'a pas sa maman, et que cet enfant est ton sang. C'est ton sang qui coule dans les veines de cet enfant. Tu vois que ta femme fait de l'injustice à l'enfant de sa coépouse parce qu'elle, elle est décédée. Ça, les hommes, vous aussi, qu'on soit responsable, qu'on soit efficace, qu'on évite l'injustice dans le foyer. E woni ɗo ko enen jonngal ɓe. Yo joni ɓiɓɓe finna tawi ko ɓe ni mo yajan ɗo. Alquran. Immo juula. Hay won ko ɓiɓɓe, won ɓiɓɓe ne'ete ɓe. Jooni non, wiya ɓiɓɓe ma ɓen no jooni ɓen no mo yaaji on, accana ɓiɓɓe ma reedu on. E ɓiɓɓe ata ɗo needi kama. Ko ɗum kan waɗi no moƴƴen, wo ɗum fof hay ko hakke mon na. Ɓiɓɓe ɓen fof, gere fonnen ɓe. Jooni so ɓiɗɗo ma no janngo Alqur'aana, Faransi, no waɗi ɗum fof, annda ƴettuɗo ɓiɗɗo o janngo, naka wanno tan kadi o janngo. Ko si woni tuma tan, ko waɗi hakke mum, hay o waɗi hakke mum, Donc, on dit que le Coran nous autorise à prendre quatre femmes, à prendre deux femmes. C'est vrai. Le prophète Mohammed, paix et bénédiction d'Allah, sur lequel on prend l'image, on dit, c'est quand tu peux être juste entre tes femmes que tu peux prendre plusieurs femmes. Mais quand tu ne peux pas être juste, alors contente-toi d'une seule femme pour ne pas que tu meures avec des péchés. O wi'i, menen jonngal neɗɗo no winndaa hay ka Qur'aan, wonndema min ƴettu rewɓe ɗiɗo, tato, nayo. Kono non, sa anndi a hunnantaa ɓe fof, ta ƴettu ɗum ɗon fof, ndaar ɓe ƴetta gooto, sa anndi on a hunnay on. Ko sa anndi a ƴetti rewɓe nayo, a hunnantaa ɓee ɗo. Ni, est-ce que ara heɓa ɗon hakkille? Menen kadi no waɗande hakkille. Rewɓe ɓen, ka oti anndi ko o gayna, yo ƴettu ɗum ɗon. Et enfin, je remercie la direction de la condition féminine, de la promotion féminine. Je remercie la DSPJ pour toutes les bonnes dispositions que les uns et les autres sont parvenus à prendre pour que cet événement réussisse, comme le dit l'ONG Aduna. O, ɓe weltanike condition féminine on, ɓe weltanike sukaaɓe fof, ɓe weltanike kadi ɓe seeniiɓe ɗo fof. Haray tigi tigi on, ko waɗɗo, kamɓe tigi ɓe weltike ɗo moƴƴa non. Haray ɓe weltanike jamaa on, ko moƴƴini kon ɗon. Et à l'ONG, comme nous le disons dans notre jargon, quand on vient à Aduna, ce qu'on entend à Aduna, ce qu'on voit à Aduna, ce qu'on va parler à Aduna, ce qu'on va faire à Aduna, tout ce qui est mauvais, je vous supplie de laisser ça pour nous à Aduna. Ɓe holli ɗo, wo onon ONG, onon seeniiɓe ka amen ɗo. Hara ɓe torike on yandi. Kala ko ndaɗon tawɗon no ellini Aduna. Kala ndaɗon tawɗon ellini, ɓe torike on fii Allah, yo on accu ɗum ɗon. Nden suɓon mbeɗe moƴƴu kon haydi, ɓe tawi ko mbeɗe wuddere mesere, yaada ɗum ɗon. Kala ko ɗon ella ɗum, hara on, ɓe torike on, yo on accu amen ɗum ɗo, yaadu e ko yeƴƴi kon seeɗa. Le peu de bien que vous avez vu durant votre séjour à Aduna, prenez ça, partez avec, épandez-le comme de l'éther dans l'espace pour l'intérêt de la population de Aduna. O haray no mi hollira non ko moƴƴi kon. Ɗum no so yaadi ɗum no haray en ɗum fof e intérêt mum. Ko si woni jooni mi kadi o yaadi ella ngo kunni, ha ɗum ɗon haray menen tiiwata men. Ɓay sago men mi joyde o yandi fi Allah. Kala ella koye ɗon gal. Hakkunde jama o haray ko yaafo. Kala moƴƴi ko ngoy ɗon haray ko yaadi e kunni ɗon. Wassalam. Je remercie l'autorité régionale, préfectorale, sous-préfectorale, pour toutes les bonnes dispositions que nos supérieurs hiérarchiques prennent pour penser aujourd'hui à Douné. Tout ce qui se fait aujourd'hui, on dit allez-y à Douné. Il y a 13 communes rurales plus la commune urbaine. Mais avec cette affaire de commune de convergence, Douné est devenu une pôle d'attraction. Vraiment, remercier à l'autorité, je remercie du fond de mon cœur l'autorité régionale et préfectorale. Et j'appelle la population de Douné, j'appelle la commune rurale de Douné, j'appelle la sous-préfecture de Douné, toutes personnes confondues, qu'avec l'aide de Dieu, que nous sommes aujourd'hui une commune de convergence, vraiment, qu'on se serre les ceintures, qu'on s'attache bien les pagnes pour ne pas qu'on ait honte. Parce que il ne faut pas qu'on te coupe comme un baobab et que tu tombes comme un papaye. Je vous remercie de votre aimable. O wi'i ɗo o weltanike Mamou, haa yeeso ɓe fof ɗo o weltanike moƴƴa non. Ko ndaari kon tawi Mamou fof ko commune ji 14. Tawa non enen ɗo, kala ko yani, Douné ɗo no suɓa. Ɗum ɗo tigi mo weltani ɗum lamɓe e hooreeɓe men ɓe. Ko watti e ɗum kadi, o torike enen Douné ɗo, woni gorko, woni payko, woni mawɗo, dattoɗen moƴƴa, dattoɗen moƴƴa, wakkiloɗen, fii tawi hen ko suɓaɗen ɗo. Haray ko non wattata, wassalam. On a déjà vu la réalité de Douné. On a déjà vu la capacité des cadres à Douné. Donc, on n'est pas surpris de la mobilisation et de l'engagement que vous nous avez montré. Donc, on vous remercie beaucoup, beaucoup pour cette activité bien réussie à Douné, la Journée internationale des jeunes filles, organisée par notre association, l'Association des jeunes filles et femmes leaders. Proposer à monsieur le sous-préfet qu'on installe ici l'antenne de l'association des jeunes filles et femmes leaders de Guinée. Des femmes ici. Mais si aussi il y a des organisations des jeunes filles, la sensibilisation va vraiment être, puisque c'est les femmes qui sensibilisent les femmes, les jeunes filles sensibilisent les jeunes filles et les jeunes sensibilisent les jeunes. Donc, sur l'autorité de monsieur le sous-préfet, s'il accepte, on va proposer cette idée et le réaliser à Douné. Montrer les cadres en ville toujours que Douné est vivant, Douné est toujours engagé et montrer à l'UNICEF qui aide beaucoup Douné que maintenant il y a une structure des jeunes filles ici pour lutter contre toutes ces violences faites aux filles. Donc, je vous remercie. Merci beaucoup. Mo faala e wonde ɗo. Kadiatou, an kadi alba. Kadiatou.